apena in ritardo. Comunque è inquadrato più o meno, giusto? Sì. Se vuoi puoi anche... È abbastanza... Provo a chiudere. È abbastanza. Direi che si vede anche bene. Sì, sì. Non ho messo tutti, non so come cavolo. Ma perché non è il canale quello dell'altro. Borgo Volley Fidenza 5, SC Parma Energy. 3-0, SC Parma Energy, finale provinciale territoriale di Parma. Un saluto da Federico Bovio.